Kajian Kitab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Man kita kerina pemirsa Rasyad TV, pengataken bujur man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bas wari Selasa enda, ersua ka kita bas sada acara kajian ilmiah si temana berkaitan ras akidah kita. Pengingat man banta kerina, piga-piga nge sibegi berita ceda ate, berita pate-pate, enca si kajianta si pertama sikataken marenda, adi kita nggeluh enda iciptaken Allah kita, ai dalam rangka kita eribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enca adi enggo dung geluhta enda, e makana kerina kai si perbuat bas babo dunia enda lit tanggung jawabna. Jem perluna man banta kerina sieteh akidahta si lurus, akidah si mejile, akidah si sesuai ras tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab adi kari enggo idilo Dibata kita, adi la mejile akidahta, sebab pertanyaan-pertanyaan fitnah kubur bas kuburen, ai si pertama berkaitan ras akidahta. Adi la mejile akidahta, kai pe si enggo siperbuat babo dunia enda, danci kari la lit nilaina bas Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana, uga pe pegeluhta bas babo dunia enda, senang, susah kai kerina, ola sitadingken agamata, sipelajari agamata, sieteh agamata enda, beribadah kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, itegakken ibadahta enda i atas tauhid, la bereken ibadah enda kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bage ka pe man kita kerina, si kita la beribadah man Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali ka ia sesuai tuntunan ras Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kita kerina pemirsa Rasyad TV, piga pekan enda ma kita libur, lit sada kendala-kendala. Namun, ai kerina labo menjadi penghalang kita terus menimba ilmu, menuntut ilmu, sebab menuntut ilmu enda wajib hukumna man banta kerina. Ai sesuai ras sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bas sada riwayat Ibnu Majah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu ai wajib man kita kerina kalak muslim. Bas wari gundari, wari enda, man kita kerina, man kam kerina pemirsa Rasyad TV, sipelajari piga-piga istilah si lit kaitanna ras ibadah, marenda ikataken ibadah enda harus ibeken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E maka, piga-piga pekan, piga-piga Selasa sipelajari jenis-jenis ibadah, ia rupa-rupa ibadah si harus ibeken Allah. Contoh nge enda, adi ibadah me melala. Langa ka dung pembahasanta, e ka si gundari e, sibahas kari lit ia istilah isti'azah, lit kari istilahna isti'anah, lit kari istilahna zabah ai sembelihen, lit ka kari istilahna nazar. Nazar e enggo bahasata, nazar bahasa Arab memang ia, tapi enggo menjadi bahasata sehari-hari. Ernazar kalak bagailah. Adi nggeluh, jadi sipetaken dung kari acarata enda, enggo sieteh kari ia uga sikapta adi lit kita bas kita masalah, kita butuh pertolongan, enca bas solusina la ka danci jelma si selesekensa. Bagi gundari misalnya lit kita bencana, tentu adi bencana enda, labo jelma si ndungisa. Bagi kita lah, adi jelma enda terbatas kemampuanna kerina, lit acara kai pe sura-suranta, enggo si mejile siban rencanana, enggo si atuh kena waktuna, tapi seh bas warina la surung. Sebab em ka kataken, kemampuanta bas jelma enda terbatas. E makana lit ia jenis-jenis ibadah si la banci iabeken man selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kari si beken man Allah, man selain Allah, enggo masuk kataken ia sirik. Kesiriken. Selanjutna enda nama isti'adzah. Isti'adzah enda mindo tolong kita, bagelah istilah, mindo tolong. E kap ikataken hiya al-iltija wal i'tisam. Minda perlindungen, minta tolong, adi lit misalnya kita masalah, perlu kita pertolongan, perlu kita perlindungen. Wa haqiqatuha, gambaranna nina isti'azah enda, mindo tolong enda, mindo perlindungen enda, al-harabu min syai'in takhafuhu ila man ya'simaka minhu. Nina, kiam engkau, ya, bas sada perkara engkau mbiar, lit sada perkara mbiar kita, kiam kita, ku ja kita kiam, mindo pertolongen ku ise si banci si nampatisa. Misalna, lit sada permasalahan mbiar kita, misalna, ia ntah ayak-ayak kalak, ntah lit masalah genting bagelah, kiam kita si ndarami ise si banci si nampatisa kita, em ikataken kai, bas bahasa Arabna isti'azah, mindo perlindungen, bage me istilahna. Nca fal musta'idzu billah, hamba si mindo ka ia perlindungen man Allah, ai maksudna, al-haribu mimma yu'dhihi aw yuhlikuhu ila rabbihi wa malikihi falyaja'u ilallahi wa yastajiru bihi. Maksudna kai, kalak si mindo perlindungen ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikataken ia ise jelma si kiam ia bas perkara si mensakiti ia, bage ka pe si banci mbinasaken ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara-perkara si banci mensakiti kita, membinasakan kita, bencana misalna, bencana Gunung Merapi meletus, bagi-bagi guna di corona, kerina, membiar kita, biar, ha? Ku ja ia kiam ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala, berlindung ia man Allah Subhanahu, mindo pertolongan ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudna, mindo pertolongan, mindo perlindungan man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilna bas surat An-Nas, "Qul a'udzu birabbin nas," belasken nina, nina Allah, aku erlindung man Rabbna kerina jelma, man Allah bagelah. Nah, enda dalil adi lit permasalahan si la banci inselesaiken masalah e, la lit kuasa jelma je nyelesaikensa, e la banci sibeken minta tolong kita, minta perlindungan man jelma. Engkai minta kita mindo tolong man bana, adi ia pe lo banci menyelesaikan masalah sada e. Adi bas ia pe umpamana masalah e terjadi, ia pe lo banci selamatkan dirina misalna. Ayo kataken mindo tolong si bas perkara-perkara si Allah saja ia si banci si nyelesaikensa. Adi sinin praktekna man kita kerina pemirsa Rasad TV. Adi si biasana si praktek bage, adi si idah bas kuburen. Em melala jelma reh ku kuburen, ianggapna la ntah wali atau marenda lit kesaktianna, tah marenda lit kedudukanna, si banci, si idah ia akap jelma ia lit kesaktianna bagelah. Cerita erti sedekah. Reh ia kuburen e, lit permasalahanna, mindo tolong ia kai kerina gelah isampati ia. Em salah sada contoh si bas penyimpangan bas keyakinan kita bas kalak muslim. Adi enggo sieteh si bagenda, adi lit sada permasalahan, la banci si nyelesaiken permasalahan e Allah ngenca, e makana permasalahan enda la sipindoken man makhluk. E sibeken harus man Allah Subhanahu wa Ta'ala, sipindo man Allah Subhanahu wa Ta'ala, gelah ilindungina kita, iselesaikenna masalah si kita kena bas bana. Bage ka pe bas surat Fussilat, Allah erfirman ia, "Wa imma yanzaghannaka minasy syaitani nazghun fasta'idz billah innahu huwas samiul alim." Reh nina Allah Subhanahu wa Ta'ala, adi igoda setan engkau, adi engkau goda setan, bas sada godaan, kai nina Allah, pindolah perlindungan man Allah. Adi kita goda setan, man ise kita mindo perlindungan, ai man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu huwas samiul alim. Engkaiken Allah adalah, Ia Maha Pembegi, bage ka pe Maha Ilmuna. Ha? Ikataken ilmu Allah luas, bage ka pe pembegi Allah, kai pe bas babo dunia, kai pe bas kerina sura-sura makhlukna ieteh Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana i jenda is kesimpulan terakhir kataken, jenda, "ولا يجوز للإنسان أن يستعيذ بغير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله." Ikataken jenda man kita kerina pemirsa Rosat TV, la banci bagi kita jelma si minta, kita sipindoken pertolongen man selain Allah, bas sada urusen si la banci idungina, ha? Kecuali Allah. Sada pe la banci, lit permasalahan si la banci mengeksekusi, si idungisa permasalahan e kecuali Allah, e makana la sipindo pertolongen e man selain Allah. Gua nita minda pertolongen man jelma, man makhluk, ia pe la tehna gua cara menselesaikansa. Misalna me penakit, misalna bagi gundari corona, misalna bagi gunung meletus, misalna di bencana kerina bagelah. Ai me enggo luar batas kemampuan jelma menghindari si pedauh masalah-masalah si bagenda, ai hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai makana bagi kita si muslim la sipindoken permasalahan enda man makhluk. Sebab makhluk pe la beluh ia ndungi permasalahan si bagenda. Ai makana adi sipindoken permasalahan enda gelah idungi makhluk, padahal makhluk enda pe la banci, la beluh ia ndungisa, e maka secara logika enggo ka salah. Logikata saja enggo salah e. Tapi bas sisi agama e enggo nakta ia bas kesiriken. E maka jenda ibeken contoh man kita kerina pemirsa Rosat TV, "كمن يستعيذ بالأموات أو الغائبين في دفع الضر عنه." Bagi jelma katakenna si mindo perlindungan ia man kalak enggo mate. Adi kalak enggo mate, enggo suh pusuhna, enggo dung kerina pegeluhna, enggo mate ia. Uga nge ingin mindo penampaten man bana, mindo tolong, berlindung ka kita man bana, ia pe enggo mate. Secara logika saja e enggo salah. Secara sisi agamata e enggo nakta persimpangan agama. Tapi pada praktekna bage siidah bas kita nggeluh bas babo dunia enda, melala me siidah jelma mindo perlindungan ia man kalak si enggo mate. Ha? Berarti lit permasalahan jenda, lit keyakinanna, me bage, bas keyakinan ka pene. Adi la lit keyakinanta enda si mayat banci ndungi masalah, lo kap sipindo pe, bage logikana. Berarti adi lit jelma jumpaina mayat si enggo mate, lawes i kuburen, mindo perlindungan i kuburna, berarti lit bas pusuhna keyakinan mayat enda banci ndungi masalah. Berarti enggo lit permasalahan penyimpangan keyakinan bas kai si buatna e. Bage ka pe bas al-ghaibin. La lit bas si hadapenna, gaib. Yakni, aminna pe misalna, ia nggeluh denga, tapi la bas hadapenna e. Ntah ja bagelah, tapi belaskenna saja man kam, Tuan Guru bagenda-bagenda, lit permasalahan kami, lit bencana kadi kami, lindungindu sitik kami, nina bage. Enda me adi ertelepon denga ndai banci sikataken begini bagelah. Tapi adi la lit sarana si bagenda, belaskenna saja bage, me enggo lit anggapenna, bas pusuhna, belas-belasna ibegiken kalak si mindo tolong ia man bana e. Berarti lit keyakinanna bas jelma si pindoina tolong e, tehna ilmu gaib, begina kai si belaskenna e, enggo kap secara logikata saja e labo mejile. Apai ka bas agamata enggo menyimpang. Ola para ndauh-ndauh. Adi ngerana saja kita banci kanan kirita pe la begina, si jelma si lewat tembokta banci ka la begina. Njago ka si beri, lit keyakinan jelma, jelma si ndauh ia bas lain provinsi misalna, ngerana saja ibegina nina. Ha? Bas permasalahan kai? Si menolak, si iperdauh permasalahan musibah. Ha? Musibah. Lit musibah menimpana, lit permasalahan-permasalahan la bagi ukurna, nca mindo, nca permasalahan e la banci idungi kecuali Allah, tapi pindona pertolongan, mindo perlindungan ka ia man makhluk, padahal makhluk enda pe labo kari banci dungina permasalahan si kena bas bana enda. Jadi kesimpulanna jenda man kita kerina pemirsa Rosat TV, al-isti'azah, mindo pertolongan, mindo perlindungan enda, mindo perlindungan maksudna, mindo perlindungan enda me ibadah. Jadi mindo perlindungan enda bas perkara si la banci ndungisa kecuali Allah, contoh misalna penakit, bencana, kai kerina bage, ai la banci sipindoken man makhluk. La banci sipindoken makhluk, man kalak mate. Kai kerina bagelah. Makana anggapen-anggapen wali sakti, mandraguna, kai kerina bage, makana salah sada keyakinan beredar di masyarakatta, muncul si bagenda kerina e, perban dahu ia ras agamana, erlajar pe malas, nca langsung ka hukumi ka ia, misalnya menyimpang, la iakuina lit keramat-keramat wali, je kap permasalahan-permasalahan enda si perlu kerina ilurusken. Labo pengingkarenta lit keramat-keramat wali, karomah bahasana, keramat wali, tapi ola ka kita berlebihan bas masalah si bagenda. Enca lit istilah berikutna ka ia ibadah, ai gelarna al-isti'anah. Pemindonta pertolongen, ndai perlindungen, enda pertolongen man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talabul aun, mindo pertolongen nina, ai lit piga-piga jenisna. Lit piga-piga jenisna. Si pertama ia al-isti'anatu billah, ai enda setinggina, mindo pertolongen man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mindo pertolongen kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya al-isti'anatu al-mutadamminah li kamali dzul minal abdi li rabbih ta'ala wa tafwidul amri ilaihi. Enda jenis pindo pertolongen man Allah Subhanahu wa Ta'ala, li kamali dzul minal abdi. Perban ketundukan hamba enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala, bage ka pe iserahkan kerina urusan hamba man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi si kataken ndai, kita enda lit nggare rencana, enggo sisusun mejilai kai kerina bage, banci la dung, la surung pe. Sebab urusanta enda, kita enda rencana ngenca. Hasil akhirna ai kita harus bereken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana kai pe si perbuat, kai pe lit sura-surata ai sipindoken man Allah Subhanahu wa Ta'ala, gelah lancar terlaksana kai kerina sura-surata enda. Sebab banci kari tengah dalan ai lit halangan-halangan si menghalangi ka sura-surata enda sehingga la ia terlaksana. Dalilna, wa i'tiqadu kifayatihi, wa hadhihi la takunu illa lillahi ta'ala. Bage ka pe lit jena si lanjutken ndai, keyakinan kita mencukupken man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kai pe urusanta enda sicukupken Allah Subhanahu wa Ta'ala si penolongta. E makana jenis mindo pertolongen si bagenda la banci beken makhluk, ai harus man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab lit je rasa penghambaan, lit je rasa ketundukan, ai la banci bereken kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenana, Allah Subhanahu wa Ta'ala erfirman ia bas surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Man Engkau Allah kami sembah, Engkau sembah kami, bage ka pe man Engkau saja kami mindo pertolongen. Enda nomor si sada. Nomor si kedua kan, al-isti'anatu bil makhluq ala amrin yaqdiru alaihi, fa hadhi masyru'ah. Si adi si pertama ndai sibelasken, la banci sibeken kecuali man Allah. Sebab lit je rasa ketunduken, rasa peribadaten kerina e la banci beken, mindo tolong si bagenda la banci beken kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedua kan, mindo tolong man makhluk. Bas perkara si mampu ilaksanakenna, maka enda isyariatken. Secara logikata, misalna, lit jujung-jujungenta la terangkatta sisada bagelah. Sipindo sisi jelma si ndeherta, angkat sitik nayah gelah terangkatku. Dan si sampatina, si bagenda la imermasalah bas agama. Arti intina adalah bagenda, bas sada permasalahan kita mindo tolong bas makhluk, makhluk e banci sampatina kita, maka enda labo terlarang, bahkan ia isyariatken ka bas Islam. In kanat ala khairin, tapi syaratna, di permasalahan e permasalahan si kebaikannya, labo ia bermaksiat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa muharramah in kana ala syarr. Tapi adi kita mindo tolong man jelma, sisada jelma, banci sampatina kita, tapi perkara e perkara haram, maka e terlarang. Contohna kai? Nangko. Nangko enda mungkin jelma nangko, mungkin. Banci beluh. Jago-jago pe kalak nangko. Banci kari 1 detik, 2 detik kereta banci lepas banna. Bage. Tapi adi perkara-perkara si enggo biar haram, ya, perkara-perkara, ya, kejelekan, maksiat man Allah, e makana, hukumna kai? Haram. Jadi poin si kedua enda, si poin kedua enda arus irinci ia. Adi si pertama ndai, adi sibeken man makhluk, ia jadi syirik, sebab hak Allah. Adi si peduaken enda, mindo tolong kita man makhluk, banci idungi makhluk enda, banci sampatina kita, e rincianna arus dua. Adi ia kebaikan, e maka isyariatkan. Tapi ia perkara maksiat, e maka haram. Dalilna, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Sinampat-sampaten, saling sampat-sampaten kena bas kebaikan, bage ka pe bas ketakwaan. "Wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Ola ka kena sampat-sampaten bas dosa ras permusuhen. Jadi, bas penggalan si pertama enda, ai bas takwaan, si bas kebaikan ia, ai si isyariatkan, tapi adi bas penggalan kedua, tolong menolong, sampat-sampaten bas perkara maksiat, ai kai hukumna? Ai haramen. Ha? Haramen. Ai makana jenda, adi lit jelma buat kesiriken, adi lit jelma buat bid'ah, bid'ah enda tambahan, inovasi bas agama. Enggo? Melala contohna, Maulid, Isra Mi'raj, adi kesiriken, kadi bid'ah ndai bangun ka kubur, adi kita kalak Karo ndai kuburna gedang-gedang kedas mewah. Bas perkara bagena danci kita mindo tolong man makhluk tah lang, danci. Bangun kuburan, pe di lau tukang bangunan, danci keri gua tita modelna, banna, dung banna. Perayaan-perayaan bid'ah ini Muharram, 1 Muharram. Tah kai dibaban kalak, bage. Danci enggak, bas kadi hai kita tolong menolong sampati jelma, danci mungkin. Tapi adi ia perkara bas haram, la sisampati je. Tapi adi perkara ia ketakwaan, ai ianjurken ia, isyariatkan ia, tolong menolong, sampat menampati, bas perkara si bage. Enca peteluken, bas mindo pertolongan enda, "Al-isti'anatu bil amwati mutlaqan aw bil ahya'i ala amrin ghaib la yaqdiruna ala mubasyaratihi fa hadha syirkun." Mindo tolong ka kita man ise, mindo tolong man si enggo mate. Mindo tolong si enggo mate, atau pe ia mindo tolong man kalak si nggeluh denga, bas sada perkara gaib si la mungkin ilaksanakenna. Ai hukumna syirik. Ai hukumna kai? Syirik. Mindo tolong man mate, man kalak si enggo mate, atau pe si nggeluh denga, tapi la mungkin ilaksanakenna, sebab ai perkara-perkara gaib. Ha? Perkara gaib, maka mindo tolong man bana, enggo kesirik, mindo syirik. Misalnya, ras ku kuburan, mindo tolong ia, lit bas ia penakit, gelah iangkat, atau pe misalna lit ia kebenen, lawes i kuburen, reh kari kam tuan guruku, nipiku, kataken ja barangku si bene ndai. Ai perkara-perkara si la mungkin ilaksanakenna. Tapi bagi jelma si lit keyakinan si bagena, lit nge jelma si lit keyakinan bagena, ise pe melakukan si bagena, enggo jatuh ia kai, jenda kesiriken. Li'annahu la yaqa illa min syakhsin ya'taqidu anna li haula'i tasarrufan khafiyan fil kaun. Kai alasenna kai maka ia syirik? Alasenna nina, si bagena la terjadi ia, kecuali bas sada jelma si lit keyakinanna enda kalak mate enda atau kalak si nggeluh denga enda, lit campur tanganna bas dunia enda. Lit icampuri urusan bas babo dunia, padahal enda hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bas istilah si peduaken jenda al-isti'anah, mindo pertolongen e, lit ia telu jenisna, mindo tolong kita man Allah, ai lit je ketundukan, penghambaan, ai la sibereken kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enca si keduaken ia mindo tolong man makhluk, ai harus irinci, adi ia masalah kebaikan, isyariatkan, adi masalah ia perkara yang haram, bid'ah, kesiriken, ai iharamkan, la banci kita tolong menolong je. Si peteluken, mindo tolong man jelma si enggo mate, bage ka pe mindo tolong misalna man kalak si nggeluh denga. Anggaplah ia kai istilahna orang sakti, guru kai kerina bage, tapi bas perkara-perkara si la banci dungina, ai hukumna kai? Syirik. Apai kai permasalahan gaib? Engkai? Adi lit, adi mindo tolong ia permasalahan-permasalahan gaib man kalak si enggo mate atau pe kalak nggeluh, perban gaib enda masalah urusan-urusan Allah. Berarti lit bas pusuhna keyakinan enda mayat, enda jelma, lit campur tanganna bas urusan pengaturan alam semesta. E makana enggo naktak ia bas kai? Kesyiriken. Nca keperempat, ia al-isti'anatu bil a'malil mahbubah ila Allah Ta'ala, fa hadhihi masyru'ah. Mindo tolong ka bas melalui amal-amal si saleh, amal-amal si icintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, ai isyariatkan. Contohna jenda, "Ista'inu bis sabri was salah," lehen Allah Subhanahu wa Ta'ala, mindo tolong kena bas melalui kesabaran nai bage ka pe bersalat. Ai makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa nge ia lit permasalahan men bana, salat ia man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nca bage ka pe kita, salat kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, langa kari salam kita sipindoken man Allah Subhanahu wa Ta'ala, kai kerina sura-sura, kai kerina permasalahanta, gelah itolong Allah kita bas permasalahan e. Jadi si perempat enda, e pe isyariatkan ia, kita mindo tolong melalui amal ibadah kita. Kita berpuasa man Allah, bage ka pe kita bersalat man Allah, bage ka pe kita sabar lit permasalahan-permasalahan si hadapi bas dunia ini, kita sabar, sabar ibadah. Kita sabar, sipindoken man Allah Subhanahu wa Ta'ala, gelah itolongna kita bas permasalahan-permasalahanta. Enca berikutna ka man kita kerina pemirsa Rasad TV, si la kalah pentingna ka ia si melala penyimpangan si biasa siidah, e permasalahan sembelihen. Sembelih ibadah. Merungkang lewat kita Idul Adha, jadi me sembelihen. Sembelihen man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi je pe kari irinci ka jenis-jenis sembelihen enda. Adi gambaranna, piga-piga nge siidah adi kita ku pantai Sialang Buah, merena pe tentang Sialang Buah, piga-piga nge siidah takal kerbo e, em ihanyutken ia ku lau, bagela. Bage ka pe cerita-cerita si dekah, ia lit ndeba kataken tuhu, lit ka ngataken cerita saja, ia pengkorbanan-pengkorbanan, sembelihen-sembelihen ku jembatan, kah tah kerina bangunan, ka bage istilahna lah. Bage ka pe, adi si kuta dan si kari luruskan do, adi kita bas adat enda deba sembelihna kang manuk e gelah reh roh bulangmu nina bage lah reh ninim bage, ya, sembelihken sitik manuk enda gelah reh ia. Begu jabu tah kai istilahna bage lah. E permasalahan-permasalahan si dan si kita darat keluarkenna bas Islam nari, kita anggap kita Muslim denga, tapi perban si buat perbuat tindakan-tindakan si bagena isembelih man selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, banci kita enggo batal Islamta, enggo batal Islamta. E makana hati-hati kat kita permasalahan-permasalahan si bagenda, dan si kita rugi. Bage bas dunia, bage ka pe bas akhirat. Adi nggeluh enda, yakni setah nge, uga pe kita kayana, uga pe galangna jabatenta, uga pe kai kerina si lit jangta bas babo dunia enda, ai dung pagi masana si tadingken kerina. Amalta enda pagi kerina si nemani kita bas kuburan, tapi sipastiken amalta enda iterima tah lang. Sebab adi lit naktak bas kesyirikan si bagena, sembelih hewan man selain Allah, maka batal Islam. Batal Islam. Si bagenda si la angka piga-piga jelma bas babo dunia enda, kita kalah khususnya, lit dengan keyakinan-keyakinan e, isembelih manuk e, gelah reh begu jabu, tah kai kerina istilahna bagela. Enda si bahas. الذبح إزهاق روح الحيوان المأكول بإراقة الدم على وجه المخصوص. Nina bagenda, sembelihen enda itumpahken i darah hewan si danci sipan. Halal bage istilahna, manuk contohna. Melalui proses khusus, artinya proses isyariatkan. Gua cara menyembelih, kai kerina bage, si sembelih e, hewan si danci sipan dagingna. E gelarna kai? Sembelihen. Sembelihen enda lit piga-piga bentukna, hukumna pe kari tergantung ka bas bentukna enda. Si pertama ia lebe, أن يقع عبادة بأن يقصد به تعظيم المذبوح له والتذلل له والتقرب إليه، فهذا لا يكون إلا لله تعالى على الوجه الذي شرعه الله تعالى. Si pertama enda, ia ibadah. Maksudna untuk mengagungkan, tunduk, mendekatkan diri ka man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi jenis si bagenda, mendekatkan diri, pengagungan, penghinaan diri, tunduk, ai si la sibaiken si bagena kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai ras syariat si tentuken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kita ku dukun, atau dukun bagelah. Biasa nge kalak jelma suruhna kari sembelihkenndu bagena. Penyembelihan ai lit rasa pengagungan. Penyembelihan ai lit secara mendekatkan diri tah menisa bagelah. Ai enggo masuk ke syirik besar. Hati-hati. E makana kerina dukun lanai bo muslim. Meskin aminna pe KTP-na Islam lang. Kerina dukun lanai muslim. Ola merawa. Adi muslim denga ate tadi nge dukun. Ola profesi dukun. Lo lit dukun kalak bayak. Adi bayak ateta kai, erusaha. Ha? وفي الحديث الصحيح، لعن الله من ذبح لغير الله. Laknat Allah man ise pe nyembelih man selain Allah. Adi enggo laknat enggo dung. Adi enggo laknat, ai ndauh bas rahmat Allah. Padahal kita butuh rahmat Allah. Uga nge kita masuk surga Allah adi la rahmatina kita. Ha, e makana ise pe ia nyembelih man selain Allah, ai enggo ndauh rahmat Allah man bana, ia dat laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai makana hukumna jenda gua, والصرف لغير الله شرك أكبر. Ipalingken sembelihan enda man selain Allah syirik besar. Syirik besar enda Islam batal, enggo jelas. Kerina amal enggo dung, la lit, kekal bas neraka. Adi la ia tobat sebelum mate. Ya? Kerina amal kai pe si buatna, si perbuatna, solat ia piga-piga tahun, erpuasa piga-piga tahun, enggo ka piga-piga kali umrah, piga-piga kali haji, lit sumbangenna kai kerina. Tapi lit ia sada masa isembelihna binatang, hewan si halal nge ya, si kataken halal, man selain Allah, nol. Enggo dung. Em pentingna agama enda. Ola kari si anggap melala ibadahta enda perkara kecil. Ya, perkara kitik nge nagokin makana batal ka Islamku nina, ikap si Wahabi ndai, ikap Salafi ndai, tah gua nge kajian kelek enda. Lau bagena ia menilai. Si pelajari si agama enda. Lit bukti ilmiahna, valid istilah bo hoax. Ha? E makana, adi si palingken enda, isembelih sada hewan istilahna, si halal nge ya, ola ka si haram, halal aja lah. Man selain Allah, enggo nak tak ia syirik besar. Adi syirik enggo si besar enda, batal Islam, ya, adi enggo batal Islam, tentu amal kerina la terima, jadi enggo mate ia la tobat, kekal bas neraka. Lo danci kerina kai jabatenta, hartata, sebab dunia ini sampatina kita adi enggo mate lang. Amalta enda si nampati kita. Anggap kalak enda masalah-masalah sepele nge enda. Sembelihen kai nge sepele ya, bagenda batal Islamku, enda enggo salah kene. Engkai maka la erlajar, la nena lebe. Sinin dalilna, "قل إن صلاتي." Reh nina, belasken salatku. "ونسكي," sembelihenku. Sembelihenku. "ومحياي," hidupku. "ومماتي," pergeluhku, permateku, "لله رب العالمين." Allah Rabbul Alamin, Rabb manusia, Rabb kerina alam. Si analisis tisik. Belasken salatku. Kita salat man Allah. Makanya salat berikan man selain Allah, kesirikan. Sembelihan, je ujung-ujungna kari, man Allah. Sembelihan enda man Allah, la danci si baiken man makhluk. Hidupta pe man Allah, kita hidup beribadah, kita tauhidken Allah. Mateta pe man Allah, tapi mate kita di atas keimanan. Gua nge kita mate di atas imanan adi pernah nge nyembelih man selain Allah. Bagi si kataken ndai, minta tolong ka, mindo tolong ka kita, mindo perlindungan ka kita man kalak mate. Ia pe la tersampatina, kita ka mindo tolong ka man bana. لله رب العالمين، لا شريك له. La lit sekutu man Allah. Jadi kerina enda si belasken bas ayat enda, la danci si baiken man makhluk. Si pertama. Jadi, si ibadah ia, sembelihan si maksudna sia, si ibadah. Sembelihan jenis kedua ka ia, ai, maksudna, tujuanna imuliakan temu, lit temuta, imuliakan, isembelih. temuta, dagingna me bage, labo sembelihen ah. Daging e si muliaken temuta e, kai si beken bana ia, gelah sitik manuk ene ya, bage ia. Em, si kari si jamu temuta e, bage ka pe misalna walimatul urs. Lak-lakon. Kalak sereh, kalak empo, bage. Wa nahwi dzalik. Bage ka pe selainna. Fahada masyru', ai hukumna kai? Ai isyariatken. Memuliaken temuta, imuliaken ia, bage ka pe si ban ka ia lako-lakon, lit kalak erjabu, sereh bage istilahna, ai si hidangken daging e labo bas sembelihna e, ma daging e tujuanna, ai isyariatken. Dalilna, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Ise pe ia eriman man Allah, ise pe eriman man hari akhir ia, e makana muliakennalah temuna. Pemulian e, ai bas dagingna labo bas sembelihna e. Gua nge kita sibeken daging adi la sembelih, melau danci. Lo ka danci sekeret sitik je, nggeluh denga sapi ndai, nggeluh denga kerbau ndai, nggeluh denga manuk ndai, potongannya sitik je, ai la danci pan pe. Mem pasti ia isembelih lebe, sembelihna i cara syariat. Si pemulian temuta e, bage ka pe bas lakon-lakon e, bas dagingna. Bage ka pe aulim walau bisyah, bas kalak si sereh erjabu ia, banlah pesta lakon-lakon ia bage, meski pe ia sada kambing ngenca. La melala bagelah istilahna. E makana al-ikramu yakunu bil lahm, la bidhahab. Pemulianta man temen-temuta bage ka pe bas sada acara pesta bage lakon-lakon, bas daging, labo ia bas sembelihenna. Pemulian ah bas kai? Bas daging. Si keduaken enda man kita kerina pemirsa Rasad TV, hukumna kai? Masyru', lit syariatna, lit ketentuanna bas Islam. Encak sembelihen kai ya, si geleh ka hewan si danci si pan, ai tujuanna bersenang-senang. Ya, si panta ta, atau pe misalna idagangken kata, idayaken kata deba. Ai kai hukumna? Ai mubah, danci, boleh. Yakni merhat ka manuk, merhat ka sapi, merhat ka bage, atau pe kita misalna, ai usahata, isembelih, dayaken bas tiga, bas pajak ah, kai hukumna? Ai mubah. Tapi ya syaratna ndai harus ingat, sembelihen ai man Allah Subhanahu, artinya sembelihen ai secara syar'i. Sembelihen ai secara syar'i. Sebab menyembelih pe lit nge ilmuna. Jadi kesimpulanna jenda, bas sembelihen ai segeleh sada hewan misalna si danci si pan, lit ia telu ia, si pertama ia adi ibadah, maksudna mendekatkan diri man Allah, rasa pengagungan, rasa penghambaan, ai la danci beken kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi lit kalak nggeleh manuk, geleh kai pe istilahna, man kuburen, man kai ibaratna adi marenda lit kang kuidah, adi lit kecelakaan bage, marenda usur kang kuidah bas dalan e gelehna je manuk. Ai ma enggo pengagungan je, man begu ntah kai istilahna bage, ai masuk syirik besar. Bage ka pe misalna adi si gelehken manuk istilahna bage bas babo, bas deher pintu ai misalna, ini rumah baru, nderkat rumah baru, nggolek rumah baru ndai, potong je sini manuk ndai ya. Gelah sikap kerina pegeluh e, gelah lancar kerina usahata e, gelah mejile kerina, kai kerina bage istilah, ai enggo beken man selain Allah, ai masuk bas syirik besar. Enca si peduaken ia, man kita kerina pemirsa Rasad TV, adi lit niatta si muliaken temuta bage ka pe lit lakon-lakon perlu bere man kerina temuta, tamu undangen e, ai isembelihken ka bage hewan ka bela istilahna, bas rangka memuliaken, ai kai hukumna, ai isyariatken, ai danci. Jadi, misalna si perteluken, misalna lit sada sembelihen enda, ia si panta ta, merat kateta mansa, bage pe, atau pe misalna erdaya, e maka erdaya, isembelih ia, ai hukumna kai, ai mubah. Enca si selit ka istilahna man kita kerina pemirsa Rasad TV, lit istilahna kai an-nazar. Nazar. lit sura-surana, adi kari aku bage, maka bage kari kubuat, adi kari sembuh penakitku enda, makana bagenda kari kubahan. Ai, ibaratna bebankenna man bana bas sada urusen, padahal e labo isyariatken man bana. Labo isyariatken, tetapi bebankenna man bana sebab lit sada sura-surana, adi kari seh sura-surana e, e makana tunaikenna kai si enggo inazarkenna. Enda maka di jenda dikataken, "النذر هو إيجاب المكلف على نفسه ما ليس واجبا عليه شرعا." Nazar enda wajibkenna man bana sada perkara si labo ia iwajibken man bana secara syar'i. Secara syariat labo iwajibken bana e. Labo bagi solat, solat wajib man kita kerina. Lit sada urusan wajibkenna man bana, perban lit nazarna. Adi dung kari nazarna e, sura-surana e, terlaksana kai kerina si bas nazarna e, e makana adi ia ketaatan, harus ilaksanakenna kai merenda si nazarkenna. Makana jenda ikataken man kita kerina, "والنذر عبادة." Nazar ai ibadah. "لا يجوز صرفها لغير الله." La banci nazar enda ibeken man selain Allah. Lit kin buktina? Lit, kuburen kang lalap. Sebab e fakta e sidah. Adi kari lulus aku PNS, Pa, nina bas kuburen. Kubangun kuburenndu enda. Emang enggo sura-sura, nazar. Kai kalihna sura-surana? Lulus PNS. Adi enggo lulus kai? Kubangun kuburenndu, nina. Adi marenda togel. E la, kubegidah. Adi jebol kali togel, nomor togelku enda, kuban kuburenndu, nina. Ai kubegi. Sangana malang lit judi. Makana melalang maksiat pe jenda. Pertama enggo sada ia perkara haram, judi naja kita bicara judi, enca nazarna man makhluk. وقد مدح الله تعالى الموفين بالنذر. Allah ipujina ise pe si laksanakenna, itunaikenna nazarna. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Emka ia nina kataken Allah, itunaikenna nazarna, bage ka pe mbiar ka ia bas sada wari, je pagi azab Allah rata merata, lit azab Allah merata, gundari azab bas babo dunia enda la merata. Jenda tsunami dan je kari juh lang. Jenda kari bagenda kari juh lang. Adi lit sada masa akhirat merata azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. E makana Allah, يوفون بالنذر, ipuji Allah. Ise pe si tunaikenna, ilaksanakenna nazarna. Berarti adi ipuji Allah sada perbuatan ibadah. Ai maka la banci ibeken man selain Allah. Tapi piga-piga jelma ia ernazar, ha? Pertama nazarna maksiat ka pe. Encalaka man Allah. Ha. Makana i jenda dikataken, وهو قسمان, nazar enda ia dua. Terbagi ia dua, نذر طاعة يجب الوفاء به. Nazar adi ia ketaatan, ai wajib ilaksana, wajib ipenuhi, wajib ia itepati. La banci ingkari si je. كأن ينذر إن شفى الله مريضه أن يصوم يوما. Contohna ia, nazar ia, adi Allah sembuhkan si sakit atau penyakitna bage, ha, أن يصوم يوما. Ia puasa sada wari. Adi kari sembuh si sakit enda, puasa aku. Atau misalnya, adi kari sembuh aku, puasa aku sada wari. Sembuh, puasalah ia. Kena engkai? Puasa ibadah, keibadatan. Makana enda harus man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo kadang kita kari raus kita kuburan, man kam kiai, man kam tuan guru, angkat sitik penyakitku enda. Adi kari enggo kusembuh, puasa aku man bandu. Ai syirik besar. Puasa la banci beken man Allah, beken man makhluk. Bage ka pe nazar la banci beken makhluk. أو يصلي كذا ركعة, atau pe katakenna, aku kari adi enggo kari sembuh, adi kari enggo laus penyakitku enda, enggo sehat aku, solat aku bagenda. Si isyariatkan ya, lo ka solat si bid'ah, solat aku dua rakaat, solat aku bage. Makana adi ia ketaatan, nazarna terpenuhi, makana ia harus kai? Ia harus laksanakenna kai si enggo menjadi sura-surana. Si peduaken, nazar maksiat. La yajuzul wafa. Sebab adi ia maksiat, nazar e maksiat, sura-sura e maksiat, la banci ipenuhi, la banci itepati. كالنذر للقبور والأولياء. Gua contohna, nazar man kuburen, penghuni kubur maksudna, bage pe wali-wali. أو فعل محرم. Atau pe misalna, nazarna e bas, kai gelarna, bas perkara si haram, adi kari enggo dung penakitku e, kutangko motor si pulan ah. Gelah tehna aku jangko nangko. Ai haram. Atau pe bagi si kataken ndai la si ku kuburen, katakenna belasken sura-surana kai kerina, adi enggo kersit, kubangun kuburenndu enda. Kufasilitasi kai, kuperindah kai kerina kuburenndu enda. Kutamaken tiap wari bunga jenda. Ai, si perkara-perkara bid'ah. E makana ai la banci ilaksanaken. Intina, bas nazar enda man kita kerina pemirsa Rasad TV, ai sada tindakan ia ibadah, si bebanken man banta, misalna sada urusan, si labo isyariatkan ia, adi ia kari bas ketaatan, wajib si penuhi, tapi adi ia kari bas perkara si haram, ai wajib ia itinggalken, tadingken. Wajib itadingken, la banci si penuhi. Ola kari, iya, jadi penyakit kap kari adi la kudungi nazarku ndai, padahal nazar maksiat. Nazar maksiat, la banci ipenuhi. Bagi si gundari si praktek modern, lit kel ake jelma ernazar dalan ia Sumatera nari ku Pulau Jawa. Enggo bebanna permasalahan, banci ilaksanaken tah lang. Nen batas kemampuan. Ai mempersusah diri gelarna. Ha? Si bagenda la perlu ijalanken. Gua erdalan ka ku Pulau Jawa, erdalan ka keri bagenda, bagenda. Lit ka aku idah nazar ia erdalan mundur. Bagi la lit tempa nari dahin. E makana enda perlu sipelajari gelah sieteh, gelah ola sibuat tindakan-tindakan si merugikenta saja. Enca lit ka berikutna, masalah al-inabah. Inabah enda kari seri ras taubat, mirip. Inabah enda, ai pe ibadah. Ia mirip ras taubat. الإنابة هي الرجوع إلى الله تعالى بالقيام بطاعته واجتناب معصيته. Inabah enda nina, kembali kita man Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaksanaken ketaatan man Allah, siperdauh ka kerina maksiat-maksiat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita kembali man Allah, bas ketaatan, enca sitadingken ka kerina permasalahan-permasalahan si maksiat. E gelarna kai? Inabah. وهي قريبة من معنى التوبة. Inabah enda mirip ras makna taubat. Mirip ras makna taubat. ولا تكون إلا لله. Bage ka pe inabah enda, bage ka pe kari taubat, ai me ibadah, ai la banci ibeken kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi kita taubat, taubat karena Allah. Taubat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labo taubat man jelma. Taubat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahala bas Allah nari, labo bas jelma nari. Ha. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. Kembali, ha, kena man Rabb kena, وأسلموا له, tunduk pasrah man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi lit kesalahan, lit jelma, dosa, kembali man Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilaksanaken ketaatan, tadingkenna kerina maksiat, maksiat e gelarna kai? Al-inabah. Si perkara enda la banci ibeken kecuali man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E maka ikataken jenda, فلا يجوز للمسلم أن يتعبد لغير الله تعالى بالإنابة والتوبة. E maka la banci man si jelma si muslim, ha, beribadah man selain Allah melalui inabah ras taubat enda. Ia eribadah man makhluk, aku taubat man engkau. Ha? Aku inabah, taubat, lang. Taubat enda man Allah, inabah enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala. La banci sibeken man makhluk. Enca, terakhir pembahasanta, lit istilahna khusyu' wal khudu', tunduk. Kusuk bahasa Karo pe bahasa Indonesia kusuk. Khudu', tunduk. الخشوع هو الذل والتطامن لعظمة الله تعالى بحيث يستسلم لقضاء الكون والشرع. Kusuk, penghinaan, ketunduken, bas keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bas keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunduk ka ia, pasrah ia bas ketetapan Allah secara kauni, bagi ka pe secara syar'i. Ketetapan Allah secara kauni e, ketetapan si harus ia terjadi, aminna pe ia la inginken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi akan terjadi ya, pasti terjadi. Contoh misalnya maksiat, syirik. Allah la ia nggit kesirikan. La iperintahken Allah kin banta gelah itauhidken Allah. Tapi lit kari lalap jelma naktak bas kesirikan. Perbuatan kesirikan lit kari tersebar sebab dunia enda. Ai gelarna kai qada, qada al-kauni. Nca lit ia qada syar'i, ketetapan secara syar'i. Ai si cintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, icintaina, taat, salat, puasa, ketaatan. Tapi apa, labo kerina kari jelma taat man Allah, lit ka kari kalak maksiat man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi qada syar'i enda danci terjadi, danci kari lang. Tapi qada kauni e terjadi. ولا يحل لأحد أن يتعبد لغير الله بالخشوع. Makana ikataken jenda man kita, kita pemirsa Rasad TV rahimani wa rahimakallah, la danci ise pe ia beribadah man selain Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui khusyuk enda. Ia khusyuk. Ja kalak khusyuk. Buat perbandingan. Masjid la lit kuburanna, masjid la lit kuburanna. Ja kalak khusyuken, deba-deba kalak awam si kataken, si la erlajar ia. Melalan kalak jelma khusyuk bas masjid lit kuburanna. Khusyuk ia bas lebe-lebe kuburan e. Tah kai belaskenna doa khusyuk kai bagelah. Ngerana pe kita danci la begina nari. Tapi di masjid, la lit kuburanna je, la lit khusyukna. Ai man ise khusyuk, sebab i masjid rumah Allah. Kuburan ilarang ibangun bas masjid. Tapi buen jelma khusyuk ia bas masjid si lit kuburan. Atau pe lawes ia ku kuburan, labo masjid, kuburan betulan. Danci kari khusyuk ia je. Bacakenna je Al-Quran, lebih khusyuk kari ia je baca Al-Quran bas si enggo mate, bas kuburan e, ibandingken kari bas masjid atau bas rumah. بل يخلص عبادة الخشوع لله تعالى. Makana harus ikhlasken khusyuk enda man Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita khusyuk man Allah Subhanahu wa Ta'ala, labo ka man makhluk. Tapi melalang sidah bage jelma khusyukken ia bas bekenna makhluk, khusyuk bas kuburan, si lit masjid, masjid lit bas kuburan, lebih khusyuk kari ia je ibandingken bas masjid si la lit je kuburan. قال تعالى، فاستجبنا له. Jawab kami doana nina Allah Subhanahu, ووهبنا له يحيى, bikin kami man bana Yahya, وأصلحنا له زوجه, ndeharana bage istilahna, jadiken kami ka ndeharana mengandung, إنهم كانوا يسارعون في الخيرات, em ka kerina kelakah, kerina makhluk, kerina ia, segera ia melakukan kebaikan nina, ويدعوننا رغبا ورهبا. Mindo ia man kami, erdoa ia man kami, lit rasa cemasna, ras mbiarna, ras harapan kerina je, وكانوا لنا خاشعين, nca nina Allah, man kami ia khusyuk. Maka khusyuk ibadah, khusyuk enda la danci ibeken man makhluk. والخشوع قريب من معنى الخضوع، إلا أن الخضوع يكون بالبدن، وأما الخشوع فيكون في القلب والبصر والصوت. Terakhir ikataken jenda pembahasanta, khusyuk enda ndeher, artina hampir mirip ras khudu, cuma perbedaanna khudu e ras badan, tunduk ia bas badan. Adi bon khusyuk e ia bas hati. Khusyuk e bas hati, pemandangan, bage pe bas belas-belas, bas lisan. E ia khusyuk, adi bas khudu, tunduk, e ras tubuh nai kerina, gestur tubuh nai, e jenari kari keluar khudu, bas hatina nari, bas lisanna e keluar kari kai, al-khusyuk. Man kita kerina pemirsa Rasad TV, enda pembahasanta bas wari Selasa enda, si mulai dari si pelajari isti'adzah, mindo perlindungen kita, nca isti'anah, mindo ka kita pertolongen, bage ka pe enggo si bahas ka gelarna sembelihan si sembelihen man Allah, si geleh kai hewan si halal ia, enggo menda si rinci kai hukumna, bage ka pe lit nazar, e pe enggo menda si rinci, nca lit ka khusyuk ras khudu. Em jenis-jenis ibadah si harus jago kita milah-milahsa apa ia danci man makhluk, apa ia la danci man makhluk, apa ia harus man Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa ia jatuh jadi kesyirikan besar, ai perlu kita si ilmui, si pemeteh bage kerina gelah ola kita merugi, ya, bage, ya, gelarna kita nggeluh danci kari piga-piga nak tak kita bas permasalahan-permasalahan si anggap labo lit masalah, tetapi ternyata enda enggo masuk bas kesyirikan. Bas wari si reh, Selasa si reh, insya Allah, si kita masuk enggo dunga ya, pembahasan beriman man Allah Subhanahu wa Ta'ala. E maka na wari Selasa si reh, insya Allah, kita si bahas ka masuk ke rukun, ya, rukun iman si kedua, riman man malaikat. Bage me lebe, man banta kerina, mejuah-juah, sabar kita terus erlajar. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.